Fe enw yw Sian Jones. Dechreuais i weithio ym myd gofal plant pan oedd ym mhlant i yn ifanc iawn, i ddechrau bant mewn cylch meithrin, ac yna beth sy'n gwneud gwaith yn datblygu y cylchoedd meithrin yn yr ardal. Yna, yn 1996, nath yr awdurdod lleol ddod ar ôl i ofyn os o'n i'n dymuno mynd am swydd gyda nhw, oherwydd o'n nhw angen arolygwyr yn siarad Cymraeg i weithio gyda'r blynyddoedd cynnar. Ac beth dynodd fi ar gyfer y swydd o arolygu oedd y ffaith bod dy fi plant yn unan, o'n i'n gwybod pa mor bwysig oedd bod plant bach yn derbyn gofal o'r safon ucha a bod nhw'n cael eu diogelu tra bod nhw yn mynychu cylchoedd meithrin, mynd at gwarchodwyr, clwb ar ôl ysgol. Dwi'n credu bod gwaith arolygwyr yn hynod bwysig oherwydd ein prif pwrpas ni yw diogelu plant, neu siŵr bod nhw'n ddiogel a hefyd i sicrhau bod nhw yn cael y gofal uchaf posib. Oherwydd mae plant yn heiddi fe. I ni gyd yn gwybod y blynyddoedd cyntaf hynny sy'n siapwr oedolyn. Felly mae'n waith pwysig iawn. Rwy'n arolygu gwasanaethau yn y Gymraeg a'r Saesneg yn dibynnu ar pa iaith mae'r gwasanaeth yn amlwg yn defnyddio. Dwi'n teimlo bod e'n bwysig iawn bod arolygwyr yn gallu arolygu yn iaith y gwasanaeth, oherwydd mae'r plant yn teimlo yn hapusach i siarad yn ei iaith cyntaf, mae staff yn teimlo yn hapusach hefyd, a dwi'n teimlo mae'n rhoi darlun mwy cywir o beth sy'n digwydd yn y gwasanaeth o ddydd i ddydd. Mae'n bwysig bod yn arolygwyr sy'n siarad Cymraeg trwy Gymru gyfan. I ni wedi gweld cynnydd yn y ddarpariaeth trwy gyfrwng y Gymraeg, ac wrth gwrs mae Llywodraeth Cymru wedi dangos commitment i gynyddu y nifer o siaradwyr Cymraeg yn y wlad. Dwi'n gweithio llawn amser i'r arolygaeth gofal, ond i ni o hyd ymchwilio am arolygwyr y telu'r ffi iddyn nhw, ac yn arbennig arolygwyr sy'n siarad Cymraeg ac sydd â phrofiad o weithio gyda'r blynyddoedd cynnar.